Je kunu party wngthun, chini bubagrano kasui laranani khomota kwrwi. Chini bubagra sara, ei 2023 o, ei 16 tarigo, ke kasui laramagra chini bubagrani netrite, chini Tipra Mothano sorkar gothon khlainai. Emo se chini thansani mari chwng phunuknai nukjaknai. Bini bagwi chini takhuk tai bukhuk, chini phan phunukni nangnai, chini thansani phan, chini shokti, je chini thansani mari, chwng bubagrano phunukni nangnai. Aro sara Tripura rajyoni chini ei hao phaiwi dokhol khlai tongphainai, phatar hani borok phaiwi je dokhol khlai tongphainai, chwng bongnobo phunukni nangnai, je chini Tiprasa, ei hani bwsa, chwng thansa tongo, chini ei hano khibiwi chwng aro kunu jaga thangya hinwi chwng porman phunukni nangnai. Bubagrano logi rwlai de. Bini bagwi tiyar wngdi. Se phan tongsa chwng. Chini vote baksa bai pho thangthun. Chwng chini anaroso makhna chwng vote rwui chini bubagrano chwng kaplai khlainai. Chwng idaro candidate ni makhang naiwi chwng vote riya. Chini bubagrani lamano naikhoi se, bubagrani mwkhangno naikhoi se chwng vote rwnai. Bini bagwi ang sani muchungo chini baksa bujiya tongo tak phano. BJP rang mano, dabi mano, nuk mano hinwi taibo khabumwi tongkho. Khud ani boprano kainaino masa ano sao, "Bachwi, no tini Tipra Motha khlaiwi tamo mannai? Tamo man? Nongni rajani seng kaiha man hala ano bo kaiha bagdi. Mukut bana kaiha rwdi." Ekdom malai bwtwi walai kaisa biyobo. Emon je mano, chwng lai wansukya, chwng chini pocket se swkang dagra nai, arai kok se sawi le khogari. Bebak, chwng se swkang opungni nangnai. Bo te dophano hamjaknai, bo kono dino dophano hamjakya. Niji chaya kwrwi, dophano naiwi, ani takhuk machaya, ani noksa nogari machaya, bono ang ok supung granai. Se borok se dophano hamjago. Jodi nijini takhukno bo hamjakni rwngya, bo dophano hamjakni rwngya. Erpore se nwng dophano hamjaknai, beno bo hamjagwi manai. Bini bagwi ang sani muchungo, ei ganao je tongnai, noksa nogari, BJP songcha songwi le tongnai, CPM songcha songwi le tongnai. Takhuk, nwng wansukdi jora tongsa. Khlai aro jora le nini bagwi bathakya. Bini aro matro 10-11 din se. E 10-11 din ni bisingo nwng jodi ni siya halai aro nwng kwrwi ha, lama kwrwi ha nini bagwi thangni. Chwng sani muchungo, chini bubagra tamani bagwi last fight ma hin. E 2023 o chwng jodi ni, chwng gam khlaiya, thansa khlai chwng jodi ni fight khlaiya halai, 2026 o chini luk gonona wngnai, sipri chini Tiprasa songkha kom nukjaknai. Bini bagwi se bubagra, e luk gonona phuru, chini borok kom nukjakya tei, chini tabuk chini Julaibari, chini Mono Bongkol, bwtwi bisa tabuk je chini tini ST seat wngwi tongmani general seat wngwi thani jora tongo. Bwskango general seat wngwi thangmano. Chwng tini simi chobai khlaiya halai. Bini bagwi phaidi. Chwng thansa khlaiwi, kwchak hinyawi, kuphur hinyawi. Chwng choba khlaiwi, chini bubagrani netrite, chini bubagrano chwng chubalainai. Thansani bisingtwi, hamjakmani bisingtwi, mayani bisingtwi chwng bubagrano logi rwlainai. Tipra Motha NCP ni, Congress ni. Omoni bai se, no kunu chinta tangdi. Ang bo naidi, sani nungni ani kunu obab kwrwi. Ang 2-3 bosor ang to party khai tongo. So ang chwng nijeni pocket money kisu khai tongo. So tongthok jati gusi thangthok. Toba dophani bagwi sacrifice khaimani se. Ala borok ani sini ha, nosoro siniyo. Imo Sanjay mani chaya, burriya, aike no koi takundi pura. No halai bono agi samani halai, no kuno sita Maharaja saya, hini samani kok se ono. Halai imono no, Sanjay mani kuno saya ya, uro no sore saya saya, hini so waisa baksa phai diba. Biya ko so baksa guriyo. So joto jaga, iri bosa jono soba khainai aro, Pateshwari bisi deyo. So iro jono soba khainai. Iro ang sani mutu ar kaisa, chini leader rok, kaisa bai kaisa mililaiya oi tongo. So supai sirde guri ko. Halai ang himba Sanjay mani bai hero si nailai me hini nok khana. To hamle hamle. Ai diba. Sanjay mani bai hero to hamle hamle. Nok khana re nesa si hamle. Na nok di gocha sanai, nok di MLA sanai. Na kusur parani gocha si hamle. Ai diba. Nokni odhikar, nok se kaisa bai kaisa kok salaiya nok ya bai ya rumai. Haidi. Age khele ong yoho. So joto so ponchayat ni so joto borok so malik khere se. Kintu uboino koijak, uboino koijak, uboino koijak khlai, are pare matro ongya o. Please, takhoro bukhoro ang nono yakung yak romwi khulumo. Nok akhe takhai di, chwngbo angbo thamchi kanai, angbo tong sobi mani be kok saya ke tongmani. Ei diyono, nai ku, akhiro mahle, sobi mani mahle bo, khiro bo bini loge ba thanai. Aya dibono, are pura tai birodhi bai CPM thanai, BJP thanai kono are ya, ko dini si bo. Chwng tamo naiba, chwng i hano, i hano se chini bumung khai nai chwng. I hano Tiprasani jaga khai nai chwng. Bini yani phiyok manthwk, chini odhikar manthwk, thana nini school, chini Kokborok bai chalo oi thanai. Nokboro chini je odhikar mamani pore halai. आप लोग, लोग माने आप लोग thansa हो, thansa होने के बाद मैं आप लोग से कोई पैसा नहीं चाहिए, कोई जमीन नहीं चाहिए, कोई चावल नहीं चाहिए, आपसे 1 रुपया भी नहीं चाहिए। आपको मैं सिर्फ आप लोग को thansa चाहिए। Hine ake bora sal, chini ko bhai to ha, no jotto Mukhuk, Changma, Riyang, Tripura, Nuatia, Halam, Kaiping, joto jati tongmani, noksruk ek ongsidi. Ang noni de rang bo biya. Nok bo ongo halai, party kaisa khailai, noni jotto kisu sujog subida nok mannai. Nok ta wanadi, kaisa kaisa kolo ta khanadi, to nona sai khananai. I parani elaka basini, chakri kaisa malai. BJP chakri tiraha. Rutiraha, i parani bo mani ma. Maya no ble? Maya no? Halai, bo, o ag, sulo dayo, bo kai miss kolale chakri manai hino. Tode BJP ni, bole sini, bortoman to sini MLA tongo. Bole miss kolale chakri di mano no? Manai de? Biplab de le, Biplab de miss kolale. Biplab de taro khub kosto khe tongo to. Uttor ni miyang to Biplab de. Taro Manik Saha bo. Manik Saha bo kuno boche pass ongya bo. Boro se bore lagi. Alai bo Biplab Deb no sugu khalai. Sir mane mukhyamantri, upo mukhyamantri tani bai chongleba. Jishnu Debbarma, bo bahai sini Maharaja ni botoila se. Bo halai buri ni basa ha. Halai Maharaja ha 13 malik. O sala ni basa sala sala basa sala hi ajai family. Upo mukhyamantri Jishnu Debbarma halai, bo halai bo buri ni basa oi kha. Halai bo tabo, bo se mukhyamantri manjanai. Biplab Deb ko halai upo mukhyamantri tai niba. Upo mukhyamantri mane halai, bo je mukhyamantri, bo sengdo, bo sukuk halai, je kisa thwi bo kha halai, bini pore next poroborti sene manai, upo mukhyamantri se manai. Halai bo tang khe bo, he boni wansa wansa siri regra. Ei diba? To Manik Saha tabo. Je BJP party khai kono rang sani muchungo. Tabok dini, i tabok thanayo se khanha, 2 sapta kahna, idea je, sini Maharaja no tilangwi, sini deputy CM, sini CM, sini kabangma, sini je TTAADC ni je chairman no tilai thangwi BJP rok. Delhi de phaidi, noni dabi tongmani chwng rwnai, noni sombidhane chwng rwnai, no Delhi de phaidi, thaha chwng kosto khainai, kosto khai thambo bose, he bo gosiniya, sudu bukhuk bai simi gosibo, chwng khalai bukhuk bai ya, chwngno age NC Debbarma, bo gosibini, gosimani bo right tongo saha, kintu rang phunukthok. Rang. Noi busuk kuti nang rang ladi. Dono toba 100 taka ri tono. Kuri busi kuru. Ala sila iya halai no kuru bai manai diba. Manai nang sale. Nung to korbo di o blog no nung 500 kuti ri nung. Manai di nung si blog no. Maya. Oli bai rang dam kwrwi. Rang bata bo je thabur phai bo rang. Dile halai phaiya. Oini bai se sini thangwi, sini Maharaja tha khub kosto khai, sorir kosto Maharaja ni. Si sorir kosto bai tha, bo thamani, nono se Greater Tipraland bo rwnai. Phan bo rwnai. Noni Tiprasani odhikar no chwng rwnai. Bo chwrwk gose ha BJP rok. Chwrwk gose ha. Suro Maharaja lai gose mang bai wngya, soibo marnai. Buji ha? Soibo marnai hinwi sao. Ale bo soi riya. Ale bo soi to ha, NC Debbarma hini Maharaja no. Aya diba, to sara Tripura dani je MLA montri, je udo, kabangma je sini CM kwrwi. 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 Ongoi ni bagwi no uansukdi. Tabuk, sini Maharaja sara ke neta phiyok maya aro. Ke neta phiyok maya aro. Oni bagwi nok, chongdi CPM, BJP, bokto onek talent tongo party ni. Hino ani situ de burdi ni bono rang 1000 rwnai. Do. Ara chini Molita babu ale mungsa siya bo. Ula la Molita babu sanai. E Molita babu. Nwng ara yo. Nwng to bang de rang 1000. To supai ni habo phai tongo. Ale bo Maharaja ni permission bo lani thaha. Chwng ila thana roni soro permission laha. Ale 10 tarik de fix roha. 10 tarik de yo. Ang nono request khali muchungo. Chini je hani bubagra. Bo chini Korbo sub division de yo. Helicopter bai phainai bo chini. Raji de tong? Alai chini Maharaja, ilo chini Korbo sub division ni Sanjoy Manik bai ano, chwng kaini bo Maharaja sajak, nok kaini helicopter bai bo pura Korbo sub division ni guri ri khumai sa Maharaja. Alai chwng bo nono nungkhunai, saka kati kati phaso nono himanai. Chwng kaini maka halai, nok chwrwno maka ha. Buji hade? Chwng Sanjoy Manik maka ha, koi ang bo maka ya pule. Sanjoy Manik bo maka halai, chwng Korbo sub division chwng chwrwno maka ha pule. Aye diba? Ai no ta wana di, chwng khainai, chwng Sanjoy Manik no kaplai khainai, Maharaja tei chwng kam khai chwng result, first sobse chini Korbo ni highest result lai chwng Maharaja no message rwnai. Bini pore 2 tarik tei result wngmani pore 2 tarik tei chwng kono khai magal arni phurung teiyo. Chwng lagatar 3 din. Sanjoy Manik to sini bo Bangla bo matha nai Agartala tei.